ubundi icyo ndabikora direct ibyo ni byo ndebya ngiye kugira ibyo mujya kuwundikira sibyo yabikuzanira muco ngino ubigira fye nawe nifye ndetse nkunda umugore wanje ngomba kumenyera gisa ko umugore wanje kumara igisupusupu iki bla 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 we ntabwo ndinda kabisa ntabwo nabikora wenyine wihuta urebe amasara ndabizi nese na gushavuza ariko gara kirarugwe kuri kize kama uri gitoki dore iminwa ntiyari hana amaso nayashani kwibi base ntiyo wanza nishimye base ari kozana mu nawe myiza ndagukunda cyane ushaki nyine bijyanye kubyara icyo ushaka bavuye reka ngende ntabwo nza gutinda sibyo ama ibintu ngibyo ndaza kubwira nawe I love you baby. Love you too. I miss you. I need you. And I want you. My beauty. My sister, I love you, baby. And I need in my life, in my target, in my Rambo. Kaza unayitunganya. Ntabwo ngo Mwarimu kumeriku? Twari dukomeye. No. Sintina. Ariko bantu nsingirize kugakawa izuba nzangendo namanikishikawa. Muzehewe. Uko ndibwirije ikawa ryano masaha ryoboneka. Ushaka kumbwira ko byashize? Byashize. Ngaho nsingiriza kutuzi ko tubaha. Abari amazi. Kutuzi kandi unyegere. Mfite amakuru atameze nka neza. Ikintu noneho mbere ko kimeze nk'ikongoro. Tumaze se gusaza. Ngo izi yakanyisha gakonja. Mvaga n'uvuga mubwire. Banze songo nyegera umukeya. Nyegera banze mubwire. Abana bo nyine ntabaye. Kwiki muze. Umuntu uri umuntu ataravuga ngo wavuga icashaka kuvuga. Oya. Tacho ndamenya gasinya ukimenya gute utakimbye muze. Ndi mwarimu kwikanisa. Kandi sinogumaga kuvuga ibintu mu izina. Nampavuga atake waje kumare. Oya muze. Twese kutavuga ikintu nyine ukivuga ukimare. Akugaza akupe. Niki ndavuga nyine vuga ikintu cyose ukimare. Bigenze gute muze? Narinege hano ko ndumva mu bintu by'inani by'abitondakira. Umva rero mu konta bigeze tugira muri iyo nzu n'iki ko bimeze. Pero kuko nyine turi mu kubibona pero turi mu kubibona. Nyine vuga ikintu kivuge neza. Ukundeye isoni pero nje wabona mvaga ngo bwiye. Nuko muko asigaye uri nuko niba uguma arashaje. Naje baba bakenewe rimwe na rimwe. Hari icyo biza bifasha. None wumva kubwira kara gahungu naza nkavuga kara kagasore. Kara kakurubuka kiri gatoya uri mu kumwe kandi. Ari byo masaha biba bikenewe umuntu yegera namwe yegereza umugore. Nyine hari aho yaragiye kubona yinje. Nje wumva rero kivuga cyo bwareza ari makari nimba aho yaragiye wumva nje n'isaza nje zari zikeneye ngoze tugane nitumara kuganira. Tugito duhurije ugicucumikira. Reka mashi. Umva.
umenye ko yuko no kugira uze tunga nurara kujoro nyine nabari nk'umuzamu ikintu no kwitingiza ngo abandacumvishije urusake rwasake ndore mu kuvuga uti rugasanga n'imaso atakindi nande byo nabuze cyo nkora rimwe na rimwe nkafata telefone ngare utufoto twawe kazuminga ndumva uri si bintu byo gutwara naringize imana se ngo ubunture ko dore nashatse nja kugira umucya nimpumu kazana kandi nabona yuko kazana hari utuntu tumwe nzambona yuko hari utuntu twa kujazana kisiri ariko mva ngo bwire mfite abahungu batatu none se kubereka intaza ngendera bari abakazana bandi ni wewe aho genza mbona yuko neza ari wari umugore waje nuko waje utinze ariko ntaco byishe kuvuga ngo kwa kuvuga umwana wanje umugore wiwe nkamutwara sinjora mu byaise ntwabona kubyara umugabo ukuntu ukunda kureba gute nkibuka ejo mwijoro ukunda byari bimeze mbwira ngo byari bimeze gute gahe nyene mbwira gute byari bimeze reka mubaze pero ndakunda nzi ko kudora nkunda nyine ngire cyo kimwe n'abakazana bawe cyo kimwe n'abakazana ukunda no kwitegereza rimwe na rimwe nubwo mama atakibaho nkabona bene hanga neza murasa nico kiza gituma mukunda kuko mama naramukundaga ariko ibaga naramukundaga kuko ari umubyeyi none muje kuza musa munsi y'ugutwi mpita numva ngo kuza urundi rukundo rwake mbapenzi ariko nubwo ndisobukwe ntaco uzaga ntakera niko twakuze natwe tkonje umugore wanje ataramusangira na muzeyi ibyo byari by'abakera usibye abakera sibyo byari byiza abavyeyi nje bazatwingingira gukora imico yacu none se uko bazavuga ngo ntiduce ntidute umuco n'akaranga niko ibyo bitandukanye n'umuco ejo bundi sembera kugura ku rugate aho niko kwari uyiguriye umwana wawe umwana wanje wona arigize imana ngano kuko namenye ntaki brose shaka rugate no kugura ura mu muntu utonda ngenda nkora kugira ngo reke kondera umwandike ejo bundi nakugura ku rugate ndi mu mpango kuzanira ikoteri none se kurumva izo ngizo atari nandi bintu byiza Gasore urazi rero akuncira mu maso Gasore urazi rero Gasore unanyesha Gasore urazi rero Gasore umugore wawe nsanze bamufashe cyangitama umugore wawe wamuhimbiriwe wawe nsanze papa wawe yamufashe urumva nyine Gasore my heart Mungu sasa my slick papa wawe nsanze yamufashe Gasore aho kugira bakora ibintu my piatly reka ibyo bintu wakiguguru agize iki babako niyo ngeni lugha gani papa waje babako reka blank kuri utamubwirisha abantu ngo ne wafikirisha ugasanga ngo mutima ngachangira ngo papa wawe nsanze yafashe umugore wawe ushaka ndakubarewe mukuru jewe papa waje ejo nagiye gukora cyangwa uteka ari umutama je turaziranye rero nazo muvugira ibintu bitagira sa kirofa niko nakwambia wako nakutana na mbele umugore waje twende Munta waranja ingira ndakujaguruke nanje umbirite Mugani ndakubwira ati muta kuvaje ari winjira umugore wacu nawe wigira muri mutana baba waje kweli ukanyibyo kwewe oya uri basi inkoko n'amagi urariye n'impyiko ndabi ivyo kandi bikwiye ndabikuye muta ito ni utamata birahe nchakumenya winjira gute ngaha ushika kukakoreka nakisi kwa leso umugore na mizi ndaya mbaya n'uyu nguyu niwe
Because no, you can't enter my life when the heart, my broken heart, and you put it down. Gusangiza ibintu byose ku mamata ariko ku mugore ntacyo twasangira no kubwima cyane kugira nawe papa wanje ndakumena Nakwiriki kata imiti tundi ndugute rubuje ndakwiriki wa ngira hari ndarinda utakubereza nawe kandi ibintu ndakubyiza ukuri